IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama ang patibkarte ko operasyon ti Ilocos Norte ken Hawaii, manay ti panagresponde, iti panawan ti digra ken kalamidad. Dahil na pagsaritaan tarip nung the Governor Cecilia Araneta Marcos, kaditi opisyalis ti Hawaii National Guard, ngayon doolwan ni Major General Stephen Logan. Karamang pa nga na pagsaritaan dahil sa mapakadaan nga pasamak ken coming to U.S. Military Reserve para iti National Defense Operation. Malaksid iti retoy na pagsaritaan pa iti joint training exercises ken ti panakapatibker ti International Partnership na ikan ti kundaway ti grupo ti gobernador nga nang solsor iti emergency centers and facilities iti Hawaii Emergency and Management Agency. Damag iti Hawaii, Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.